Anda kembali bersama kami di Kabar Petang. Pemirsa, angin kencang merobohkan panggung untuk konser Festival UMKM di Anjungan Pantai Manakara, Mamuju, Sulawesi Barat. Dan angin kencang menerjang panggung Festival Konser UMKM yang digelar di Anjungan Pantai Manakara, Mamuju, Sulawesi Barat pada siang tadi. Inilah detik-detik angin kencang yang menerjang panggung Festival Konser UMKM di Anjungan Pantai Manakara, Mamuju, Sulawesi Barat pada siang tadi. Angin kencang yang datang tiba-tiba juga memporak-porandakan sejumlah tenda milik UMKM. Akibat bencana tersebut, pembukaan Festival UMKM yang tadinya malam ini digelar terpaksa ditunda sementara waktu. Tidak ada korban luka maupun korban jiwa, namun kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.